Kanghon ave apirthe ahok ke ahok tema de, ili Karbi hijam atum ke nangchinghon dun thek vangve. Neli video ko-an lone kaselam kabonai ka-edit ka-upload ko-an lone ke-onglo. Sita pini arni an sita ne video along nanglangdun abang ke do ta followers ke do-o an ke kalila, subscriber ta avepin an lang. Neli video ke amparate ke monetize po pusi neliphan nangkethan thanlo. Message tame nanglelelo. Bonsita nanglitum akanghon kelongle ajoine neli lapuson si cheman nangpo bonde. Neli ke ahokpet kavedet ajoine lo. Kedokok pu asonte, tangka poisa le dokok pu asonte, mantu pen lone si famous detpo. Nijirpo ave, nijirpi ave, kedokdet ajoine, lasi neli nanglitum aphansi ning nangkachethe. Bonsita neli video nanglangpidun vangve, nang subscribe pi vangve, nang follow pi vangve, nang share pi vangve. Laso ajoine si neli pini arni an abang ke kesung asonsi chetheklong. Lasi nanglitum aphan ning kachethe kedo ta non ke avedet ason. Lasi kadokave aphan ta neli choningrilo. Neli video nanglangpi ra, nang share, nang like, nang subscribe pitha. Neli ahokpet a-Karbi. Kardom.